Bethuna, yho, hayi mani ndisenje uba i-leave iyathathwa noba kuphi. You understand? I-leave iyadingeka, so bendiselifini because bendivizithelwe ngulolo, load shedding. So ke it's a story for another story. Masingeneni mabethunana emxholweni wakamseleko, uthando nezithembu season 8, yinto esilapha ngayo. Bethunana kwii-episodes zakule veki siyambona utata uMseleku ekunye noMpumelelo, i-father son time. Utata uMseleku uzama ukucebisa uMpumelelo, you understand, malunga neento zakhe. Yamjeka uba kunjani i-relationship nomama, abantwana, nto. uMpumelelo uthi hayi phuma kwezo zinto tata, ziza kwenzela i-stress, you understand. Ngoku into emele uba uyijongile i-recovery journey yakho. uMpumelelo akafuni ucetyiswa sana. Andani noba utata uMseleku eriyalayize, but ke uyazama ngumzali mabethunana. Uyazama ngumzali ufaka umntanakhe endleleni. uMpumelelo ufilisha into yobana akho advice ndizayithatha kutata mna ngoku, ndizawuziqhubela izinto zam ngendlela yam. Mpumelelo, yimisteyikhi ke sana leyo elifini. Into yocinga fanuba wazi yonke into, all that there is to know, wena uyayazi nguChatGPT. Dala, mamela utatakho noba awuzozithatha zonke izinto acebisa ngazo, because kaloku sana we do not know all there is to know in this life. Siyazidinga iingcebiso zabantu abasithandayo, abasikhathaleleyo. Abanye abantu bayayekwa ke sana, bayayekwa babe ziitreyini eziphuma esiporweni. You understand? Wena usenotata okuthandayo, so you need to appreciate that. Siyambona ke utata uMseleku. Tata uMseleku bendicinga uzawukhe ume nge-meeting tata, because ngoku into efuneka ufowukhase kuyo yi-recovery journey yakho. Anyway, tata uMseleku uyayibiza i-meeting. Noma kanjani, i-meeting shall be held in the Mseleku household. Uyaqonda? Ziinto zakhe utata uMseleku into zoo-meeting. Noba sekusenzeka ntoni, i-meeting. So i-meeting is about i-family trip. Andimazi utata uMseleku utheni efuna i-family trip bethunana, because utata uMseleku kumele uba use-relaxation up until ade abe rayithi, because kwa into yoplana i-family trip nefemeli enkulu, it's just si-stress angasidingiyo at this time. But utata uMseleku is like, no, we are doing this thing, plus yi-self-catering. Kaloku sana ayizingeni zoyi-two ezo zinto, i-short vacation and self-catering. Tata uMseleku, no. Sana, kutheni ungabizanga noba yilantuka, bathi zintoni, i-private chef, ama-levels, private chef tata uMseleku, ezonivusa nge-breakfast eshoqololo, ithi lunch, ithi dinner, kube mandi mani nirilekshe. Because ngoku kufuneka umntu abesime ezimbizeni, abanye bayithanda into ethile, abanye bethenitheni. No tata uMseleku, khange uyicingisise kakuhle ne tata. Hayi, ndiya-andastenda kaloku, ndiya-andastenda tata uMseleku uba inoba khange uyilantuke, khange uyicinga kakuhle uba it's not gonna work. Because ngoku uMato ke yena she insists into yobana yena utshate nomyeni wakhe yedwa. Yes, Mato, in the beginning it was like that. Yayiyinto yenu nobabini, umuntu wesithathu engafuneki. But wena ke ngoku wavuma sisi into yobana to make the circle bigger. You understand? You said yes, you can bring. Wathi wena uyabafuna abanye amakhosikazi xa utata uMseleku ecela, wathi no, it's fine, we can make the circle bigger. So ke ngoku ngumyeni wenu nonke wena Mato. So wena unento yongathi hayi ska andinibali, andinaxesha lenu, andiniboni noba ningamakhosikazi womyeni wam. Hayi Mato, sibanjalo because laa nto inobu-off putting. Ndiya-andastenda mhlawumbi awuzifuni iinto zee-family outings and what not, it's fine. But into esoloko uqonda uba hayi ngumyeni wam ndedwa, anditshatanga namyeni wam tu, nditshate nomyeni wam ndedwa. Ngowenu nonke darling, nine-common love interest apho kwaMseleku. Ingubani? Ngutata uMseleku. And makhosikazi, ndifuna ukuthi mani khanivaneni. Niya-andastenda abantu abathanda igolf?
they get along. Abantu abathanda umgruvo, they get along. Senjodali, abantu abathanda i-BM ezithile eziya zaqala, they get along. Bade badibane on Sundays konwatywe kutheni. Intoni common love interest? Yiyo. Yi-Be My Wife, BMW. Sasitsho kudala. Khanithandaneni makhosikazi mani, kuleyithi ngoku. Khanithandaneni for the sake of le common love interest engutatomseleku. Noqashana ngabantu abathanda mhlawumbi umntu kuthiwa bathanda utywala obuthile, they get along for the sake of uba sithanda into eyi-one. Yhu hayi sisitafu sam neso, hayi nawe uyasithanda isitofu, hayi ndiyasithanda isitofu. Oh hayi ke sazothandana. Just uyaqonda in one area bathanda into eyi-one. Yintoni solo nisilwa? Mayini macela ibisithini into because ndiveske ndalost kwathini. Hayi wena uyathanda uzikhomperisha nam, hayi hayi. Thandanani because ndithanda umntu oyi-one. Ayikho njalo wena, thandanani. Yintoni solo nolwa solo nisilwa? Hayi hayi thandanani. Isithembu siyathethisa. Khanifundeni ukuthandana makhosikazi. Niyandixakisa sometimes because even nakwi-happy birthday mna bendilindele into yobana ibe litheko. Yabona i-celebration yaske yayisomba nto. Yaske yanobusawa noMpumelelo wathetha izinto ezingamfuniyo ebhefdeyini. Mpumelelo, ibhefdeyi kuyabhefdeywa, kuyaselebhreyithwa, ungabi sawapop. Bendingekho last week, that's why ndiadresa bendingekho mos last week, that's why ndiadresa this week. Otherwise wethu happy birthday ibintle all in all. Izipitshi zinayisi, ziyeke ezinye nezinye. Nabanye bafike fashionably late, extremely late, but mangaba well done sis. Ibintle into, well done, it was wonderful. One thing about uthando nesithembu, ii-emotions zethu niyakwazi sana ukuzenza left, right, in, out, up, down, like ninenza iyoyo ngee-emotions zethu. Because ngoku kule veki abantu bathi mayeni macele sana side silibale uba kuyaektwa. It's lights, camera, action. Zihamba nescript. Hayi sana funeka ndiniqhwabele because niyakwazi usingenisa bhene kanti abanye bade bathi mamelani ndizawunizamela ibhasi sihambe siyohlala eMzumbe ngoku because inside siphakathi kwiindaba zakamseleko. Hayi sana well done because hayi niyakwazi usenza uba sithethe, sinithande and sithethe kunotim bani notini bani. Ningalibali mabethu ningabe nisoloko nigiva abantu bakamseleko kwii-socials. Kuyaektwa, yi-entertainment after all. Si-inside gqithi kwezi zinto zakamseleko side singene ingathi sigqobhozele as if singalibali uba yibhizinesi yabo, thina sizi-spectators kwibhizinesi yabo. Niyaandastenda? Nibahloniphe ke futhi. Ndithanda ubagwiva kabuhlungu abantu bakamseleko, andiyithandi ke loo nto leyo. Please nibahloniphe. Khandijongeni mna ndithi ndixatshikiswa ngamakhosikazi. How? For the why? It's because sibhene kanti sana. Si-inside, they've drawn us in. 8 seasons later, we are looking forward to more seasons.